Thank you, Lord, for your presence in this place. Oh, yes, God. Just like fire, just like fire, just like fire. Move in our hearts, Lord. Touch, heal, and deliver. I can Oh, nos ta alabá Bo, Señor. feel your spirit, Jesus. We can feel your spirit, Jesus. Yes, we can feel it. Yes, we can feel it. Oh, your presence here. E riba dushi mainta aki, 18 di mei, 2025, den nomber dje úniko Dios berdadero, ku awe mainta ke ministrá na bo, e Rei di reinan, Señor di señornan, den nomber dje gran Elohim, e gran Yahweh, e gran Amita, su nomber, Jehová, ku ta nos Provedor, Jireh, Jehovah Rapha ku ta sana su pueblo. Jehovah Nisi ku awe meinta ta revelá su mes. Den e tema Bo bataya ta ganá. Kiko bo ta bringando awe meinta, oyente? Bo ta bringando soledat, bringando depreshon, bringando tristesa awe meinta, bringando kaida, bringando derota awe meinta, bringando un senti bashí. Kiko a lanta kontra bo? Kua pensamentu tin bo mará awe mainta? Ken a lanta un akusashon kontra bo? Kiko awe mainta bo ta enfrentá? Bo ta bisa, Señor, esa ku ta parse mas grandi ku no por vense. Kiko ta pará entre abo i Dios su promesa den bo bida? Ki ta pará entre abo i un bida abundante awe mainta? Esun poderoso den bataya, e úniko Dios, Jehova, Nisi ke bisa bo bemeinta, Bo bataya ta ganá, i e ke papia na bo bemeinta. Wende luchando bemeinta ku malesa, luchando pa mantené bo matrimonio, bo relashon di pareha uní. Wende batayando un tersero bemeinta, ki bo ta batayando bemeinta? Si bo bisa bo bemeinta, bo bataya, bo guera ta ganá. Lag'é revelá bo e meinta. O yu hende un bataya spiritual pa sigui Dios, pero yen kos pa destraí bo di bo yamada, di bo propósito. Pero awe meinta hopi kos bringando teniendo bo priso. Manera Pablo ta bisa, Mi no ta kabe komprondé mi mes. Mi tin un lucha den mi. Awe si ki bisa bo, pero e bataya ta ganá den e nòmber di Hesus. L'e revelá bo e strategianan ku no por Faya, i lo bo sali oe di bista den tur e kosnan aki, Mi ta mas ku vensedor. Awe ki deklará bo vensedor den bo lucha kontra piká, kontra debilidat, kontra bisio, kontra monotonia, kontra frakaso. Viktoria kontra e trampanan dje enemigu, kontra atakenan kontrario e mente, den nomber di Hesus. Den e nomber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na e krus pa salba nos di piká. Esun ku a triunfá riba morto eterno, esun ku a gana e bataya kontra morto eterno, e bataya kontra piká, esun ku a derotá fièrnu, ku a lanta triunfante awe meinta i ku ofresé bo tambe viktoria riba morto eterno i salbashon awe meinta. Den nòmber di Spiritu e Konsolador, e Spiritu Santu. Hesus a primintí na su yunan ku boso lo risibié. Esun ku a bisa nos lo tin libertat. Esun ku a bisa lo bo tin viktoria riba kadenanan, riba pasado. Oe meinta nomber di Hesus. Felis meinta pueblo di Kòrsou. Felis meinta tur escuchando for di tur parti di mundo. Oe meinta riba di meinta. Dios bendiciona bo. Ta sintonisando oe meinta e diferencia riba bo dial. E delta riba bo dial 92.7 FM. E loke ta hasi diferensha bèrdat e presensia di Dios huntu ku nos, meimei di nos, den nos, atraves di nos. O Señor, mi ta alabá Bo mainta. Danki pa e atmósfera a kambia awe mainta, Señor. Danki pa Bo presensia, Señor. Danki pa trese libertat, o Dios. Danki, o Dios. Mi ta bendishoná Bo nòmber, Señor. Danki pa trese libertat, Señor. Oh yes God. Dios nos ke mira bo gloria. Bo ta sigui nos pagina di Facebook como Mente Ministerio Ora di Poder of YouTube Ora di Poder of Radio Delta 97 FM. Bon siman, feliz djadomingo. Bo ta sintonisando e kanalnan konosí Mente. I mi ta bo sirbidó Aisha Licenia i bo ta den e Ora di Poder. I mi ke bisa bo mi cheti un palabra poderoso pa bo meinta. Awe ke deklará. Awe mas ku awe Dios ke deklará algu den bo bida. Awe ke bisa bo, bo bataya ta ganá. Tur hende awe meinta ba lanta pero ku un sentido di derota, di frakaso. Den un lucha kontra debilidat, bisio ku tin bo frustrá. Un hende obviamente bo taya pa safe, pa salba bo matrimonio, bo relashon di pareha. Un bataya kontra atakenan dje enemigo pa destruí bo, destruí bo kas, bo yunan, bo famia. Pero obviamente lo bisa bo, bo bataya ta ganá. Loke ta pará entre abo, tur loke a lanta entre abo i i i i Loke ta bo dilanti awe mainta. Señor na bo estrategia. E ta bai ekipá bo awe mainta. Awe ke bisa bo, stashoná i mira e viktoria di Señor. Stashoná i mira kon Dios ta derotá loke lanta kontra bo. Stashoná i mira kon Dios ta pone enemigunan na kareda. Stashoná i mira kon manera el a bisa e egipsionan ku awe bo ta mira, nunka mas lo bo mira nan. Paso ami lo bringa pa bo, ami lo na bo estrategia. Paso ami lo, paso bo ta di mi. Bo ta mas ku vensedor den tur kos awe mainta. P'e ki ta hende luchando kontra malesa, tristesa, depreshon, Monotonia, debilidat, luchando situashonnan atverso, luchando bientunan kontrario e mesa, lutancho kontra tirakochinan ku ta devorando, luchando kontra pikanan di skorpion, luchando kontra trampanan i flechanan i armanan dje enemigo e mesa, luchando kosnan den bo i pafó di bo e mesa, luchando pa hasi boluntat di Dios pero no ta logra. Awe den e nòmber di Hesus. Bo ta wòrdu deklará vensedor. Ta bai hinsa bo man na laire i bisa pa kana, O awe meinta, Señor, mi ta laba bo. E ta bai hinsa man na laire awe meinta, bo sa nan kabe box. I nos tin and the winner is, i e ganador ta. Awe ki bisa bo, bo a gana. Awe ki bisa bo, Bo bataya ta ganá. Anto e ta ganá kaba. Bin selebrá, bin kere Dios awe meinta. Dios bendishoná bo. Riba dushi meinta aki. Pa bo selebrando bo kumpleaño awe meinta, dia diesocho di mei. Dios bendishoná bo ku bida, ku salud. Dios bendishoná bo tur abundansia awe meinta. Ku Dios multipliká bo. Bendishoná bo, ekstendé bo teritorio den tur área di bida. Bo Dios a mente si bo kana den bo e plenitut di bo yamado selestial. Yená bo ku goso, ku salud, ku bendishon. Mas aya ku awe Dios ku a primintí Di duna bo kosnan, revelá na bo kos ku bo no a mira. Loke bo rea no a tende, ni a subi den pensamentu loke Dios tin prepará pa bo. Ku Dios duna bo tur e bendishonnan spiritual. Ora nos ta rekordá bo tambe fecha natal, fecha natal, nos mama stimá ku ya no ta meimei di nos, pero ki felis memoria di un gran muher. Awe na bida lo a cumpli 94 aña. Pero Señor a yam'é pa bin sosegá. Nos ta mira dilanti n'e gran dia di reunion. Pasobra un cos ta sigur, cu el a muri den Cristo y nos ta. Esei ta e diferencia grandi, bo sa. Ora bo corda bo bo sernan cu a muri den Cristo, Bo mira e potretnan ta gewoon manera bo ta anticipa, bo ta cuminsa mira dilanti Angela, bo sa cu nos a bolbe topa, ta gewoon te ki dia mai, te ki dia Señor. Ta un sintimento masha increibel, increibel, bo ta wak e potret, bo ta wak e, bo ta bisa gewoon nos a bolbe topa, bo sa cu di reunion ta bin awe meinta, ruman, mi ke invita tur awe meinta, si bo ta celebra bo aña, añanan sigui subi. Sigurá bo mes ku bo a nanse di nobo. Pasobra bo fecha natal, e fecha ku bo a nase kuné i su tras tin un fecha di muri tambe. Bo no sa kua e ta. Bo no sa kua e ta. Ban spera ku no ta pronto. Pero mi ke pa bo sa si, ma ora bo a nanse di nobo, bo a nanse pa eternidat. Bo a nanse, anto bo ta bai graf si, pero ke don di bida eterno, bo bida ta skondí ku Kristu den Dios. Te ora esun ku a triunfá riba morto mes baha. Pa e ora e baka esnan ku a muri den Kristu, nan ta den Kristu, i pa duna bida bèk na stòf, pa duna bida bèk na loke a sobra, pa duna bida bèk i lanta esnan ku a muri den Kristu, pa nos topa pa nunka mas nos separá. Dios bendishoná, konsolá tur awemente ku ta selebrando kisas dianan natal di nos sernan stimá, pero ku no t'ei mas. Oh, ku Dios tene nos firme riba e ruta aki. Dios bendishoná un i tur awemente. Masha pabia na tur e kumpleaño awemente. Pa bo ya lanta awemente kisas bou di lágrimanan tristu, bo kurason ta kibrá, bo tin tristesa. Bo ta batayando lágrima, bo ta batayando depreshon, bo ta batayando sintimentunan tristu. Anto bo no sa kon sali awe ku Señor bisa bo awe mainta. E tema ta, Bo bataya ta ganá. Bo bataya kontra e lágrimanan aki. Bo bataya kontra depreshon. Bo bataya kontra e sintimentu aki ku bo no sa kon kita ta ganá. Bo ta ganá awe mainta. Laga Señor revelá, laga E deklará kos den bo bida awe mainta. Si abo den ku kualke ku e persona awe mainta luchando ku kualke malesa, luchando ku kualke malesa, spesial malesanan terminal, malesanan króniko, mi ke pa bo sa awe mainta anke ta parse ku e bataya ta pèrdí. Anke dòkter por a baha kabes i bisa tende ki no tin speransa mas. Nos a give up pasobra nos a pèrdè e guera kontra e kanser. Nos a perde e guera kontra e kondishon króniko aki. Algu ke evitá bo esun ku tin último palabra, esun ku a bisa mi ta resurekshon i mi ta e bida. E bataya aki no ta ganá esun ku nunka ta yega lat. Algu ke bisa bo e bataya aki tambe ta ganá. Bin tende bo mente kon bo tambe ta ganá bo mente. Pa bo mente luchando kontra kualke tormenta, kualke bientu kontrario. Flecha dje enemigo, armanan formá kontra bo, kosnan kaba ku ta bin riba bo, riba bo, bo ta mira bo dilanti enemistat, bo ta mira luchanan, bo ta mira loke ta pará entre abo, bo ta mira pafó di bo atake, bo ta mira un ehérsito kontra bo. Yei kos pareu, di tur banda bo ta primí, di tur banda bo ta ataká awe mainta, di tur banda kosnan ta saliendo awe mainta. Mi ke invitá i bo ta kai den desesperashon. Bo ta kai den miedu, den pániko, den anshedat, den strès. Abes riba tur hende enfrentando kisa luna ta dia djes piku kaba i bo no a paga bo kosnan. Bo ta bai bateando strès awemente, preokupashon. Mi ke invitá bo awemente, bin, bin selebrá pasobra bo bataya ya ta ganá. Pero awemente esnan luchando kontra kosnan di paden, bisio, debilidat. Rasgonan di karakter, temperamento, kosnan kaba den hopi problema kaba. I bo ta batayando e kosnan aki, bo ta sinti bo ta perdiendo e guera. Bo ta perdiendo e guera kontra un bisio, perdiendo e guera den bo kas awe meinta, pa mantene bo relashon awe meinta. Mi ke invita bo e palabra poderoso di Dios awe meinta. Pasobra ki bisa bo obviamente si ami ta pa bo, kien bo ta kontra bo? Sali bo kas bo bin obviamente djis a keda bo dies or. Akinan, akinan na e sentro akinan di informashon i di evangelismo na Radio Delta nos ta warda bo. Djis a keda dies or. Sumamente bendishona obviamente. Dios bendishona bo di bèrdat. Ke pas di Dios keda tuma bo mente, danki Señor pa bo presencia pa trece libertad. O Dios nos ke mira bo gloria ba Señor riba bo Yes pueblo God, e te riba ba bo sigur pais awe Señor mente ruman. Por eso nos mester E te ba mas di sigur bo nos mester di mas di bo presencia Señor. Oh. Yes God. Oh Señor, Nos ke laga bo gloria mira ba bo mente. gloria pa Señor. Nos ke mira bo gloria pa Señor. Si bo sabi bis'é nos ke mira. Nos kier mira bo gloria. Laga ba mente, Señor. Oh, Laga ba, Señor. nos ke Laga ba mente, Dios, un biaha mas. Move in this place, Lord. Bring healing. Trese sanashon, trese liberashon, mente, Señor. Duna viktoria, mente, Señor. Laga hende por sali nan kas pidiendo bo palabra, mente, Señor. I deklará nan vensedor. Awe ta pidi un deklarashon den lugá ke awe meinta. No di hende. Señor a deklará bo bataya ganá awe meinta. Hinsa bo man bisa the winner is. I e vensedor ta awe meinta. The winner is. Dios bendiciona un y tur awe meinta. Bo gloria ba Señor. Ke bo spera awe mainta? Den momento ke awe mainta mi ta pone dos lei di orashon. Personanan ku kisas no por yega awe mainta, pero ta pasando un tempu hopi tormentoso den bo bida. Bo ta batayando bientunan kontrario. Bo ta batayando un laman brutu. Manera e disipelnan bientu a bòltu i ola na kontrario i nan ta bringando pa mantené e boto sin hundi. Awe menshi ku bisa bo el a mira bo esfuersonan. Awe ku bisa bo bo bataya ta gana. Mi no sa kiko e boto aki ta. E boto aki por ta bo matrimonio, por ta bo un yu di bo awe meinta, por ta un bataya pa alkansa bo metanan. O awe mi ke invita bo, awe mi ke invita bo, awe mi ke den nomber di Jesus awe meinta, e bataya ta gana. Tin wende awe meinta bo bo ta ataka di tur banda ruman, na trabou. Mi no sa kiko ataka bo awe meinta. Tin wende awe meinta ruman, den bo salu tambe ata atake. Bo ta batayando e menta sintimentunan ferfelu, depreshon, soledat, tristesa. Bo ta batayando un bisio awe meinta. Bo ta batayando asun kara bisa, Señor, mi no kier ta asina aki, pero bo ta hasi loke bo no ke. Awe Señor bisa bo, bo ta mas ku vensedor den tur e kosnan aki. Pero si bo no por yega awe mente, bo kier un hasi orashon pa bo vense, pa bo triunfa. Bo ke awe mente pa Señor vence tur loke lanta contra bo. No duda pa nos a hasi oracion poderoso pa bo awe mente. So den sal aki Dios a bay declara su yuna y bisa bo bataya ta gana. Awe mente mi ke invita bo e numbernan tres bia ocho sero un binti. Abo ku no por yega pero pasando un tempu dificil. Abo batayando lagrimanan. Abo batayando pensamentunan ku tin bo mará. Abo batayando awe mente sentido ku bo ta ménos. Abo batayando kompleho, abo batayando depreshon, abo batayando awe mente low self esteem. Abo batayando ainda palabranan duru ku ta resoná den bo kabes. Abo batayando e pensamentu ku bo no ta bai logra awe mente. Den e nòmber di Hesus awe ke bisa bo. Bo bataya ta ganá. Bo bataya ta ganá. No desesperá. Si Dios mira bo lucha, abo ke bisa bo no tene miedu. Pero abo ku bo lucha, mi sa kiko bo ta luchando kontra djawe meinta. I bo ta na punto di entregá e bisa. Bo ta tentá pa e bisa no mas. Bo ta tentá pa bisa te aki. Awe mi ta bo no entregá. No entregá, pasobra bo bataya ta ganá. Esaki no ta tempu pa entregá, pa lucha asina tantu kaba. Esta riba e kaminda kristian aki fin ta yegando, ruman. Ya bo por mira e fin, bo a kore un kareda largu kaba. Falta di su par obstákulo. Tin bos ta bisando bo bo no ta bay make, pero awe mi nomber Jesus. No entregá. Den bo lucha pa mantené bo matrimonio, bo yunan. Den bo lucha kontra piká awe mainta, no entregá. Den bo lucha kontra tristesa, mi sa kua ta bo lucha awe mainta. Den bo lucha kontra strès, kontra preokupashon. Den bo lucha kontra mal pensamentunan awe mainta, no entregá. Pero awe mainta nos ke hasi orashon poderoso pa bo. Señor ta bay deklará awe mainta bo bataya ta ganá. Yama e numbernan tres bia ocho sero un binti. Habri bo kurason a laga Señor papia na bo. Bo ta mas ku vensedor den e nòmber di Hesus. I ora Dios deklará algu su palabra no ta bolbe bèk bashí. Ora bisa bo bo a vense. Ora bisa bo mi ta ku bo. Ora bisa bo den tur e kosnan bo ta mas ku vense lo bo ta vensedor awe meinta. Claim Dios su promesa awe meinta. Claim di loke Dios a permintí bo awe meinta. E di bo ta bai konkistá e tera aki. E di ku awe meinta bo ta bai vense tur e kosnan aki. Yama e number tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama awe meinta. E lo bai bin di akuerdo ku bo awe meinta. Palabra di Dios ta bisa tur loke boso pidi Señor ta bai hasié. Loke boso mara den shelu lo ta mará riba tera i visa versa. Loke boso lòs riba tera ta di lòs den shelu awe meinta. Tu meinta sumamente poderoso. Mi ke invitá bo awe di bin na servisio bendishoná aki tur siman. Hende ta sali yená, hende sali empoderá ku un sentido profundo dje presensia di Dios pa enfrentá un siman yen dje Spiritu Santu. Yen di victoria bo tambe awe mainta, si tin un palabra pa bo awe mainta, awe ke declara bo vencedor, awe ke declara bo ganador, e ke declara bo awe mainta cu bo a triunfa, bo a lucha y bo a gana ruman awe mainta. E ta na bo tur e estrategia pa bo ta mas cu vencedor. Un bia mas tres bia ocho sero un binti y tambe ocho seis nuebe binti un cincuenta. Oh yes God. Sí, Señor, Jehovah is his name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Hallelujah. Jehovah is your name. We bless your name, God. Awe mainta, Señor ke deklará bo vensedor. Jehovah is your Na e momento name. ku awe tin un hende luchando, batayando lágrimanan You alone are worthy. kontra tiempo, bo mundu ta biniendo abou. Jehovah Kosnan wòrdu formá kontra bo, pero awe mainta, is bo bisa, Señor, tuma e bataya aki, duna mi viktoria awe mainta, Señor. Ora luchando ku tristesa, depreshon, soledat, debilidat, luchando atakenan, pero awe mainta Dios ke bendishoná bo. Awe no duda, awor aki mester yama e number ocho seis nuebe. Ruman habri bo kurason ke ruman awe mainta. Su ke deklará bo awe meinta vensedor. Awe ke hinsa bo man na laire bisa bo ke salba bo, bisa bo ta mas ku vensedor. Yama e numero awe meinta un biaha mas, ocho seis nuebe, awor aki, yama awor aki, ocho seis nuebe binti un sinku, tur hende awe meinta, bo ta den un tormenta formal, bientunan ta bai derotando bo. E orkan ta tenas. Bo mundo a wòrdu sakudí. Kosnan a kambia awe meinta. Pero kisas un kristian luchando pa triunfa awe meinta. Awe Señor ke ministrá nan bisa bo ta mas ku vensedor. Awe ke deklará bo vensedor. Awe ke papia kosnan bon den bo bida. Na momento ku yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti yes God. Your name. Dios bendice. Mi ta bina bo e meinta. E meditacion pa e meinta. Invito cordialmente pa laga Señor papia na bo. Laga Señor na bo man awe meinta tene bo man. Hinsa bo man i deklará bo vensedor. No keda i bo bida derotá, frakasá awe meinta. Dios su plan ta pa bo ta kabes i no rabo. Dios su plan ta pa bo bolbe manera águila. Dios tin placer di mira bo i bo bida derotá komo yu di Dios. O awe meinta, Señor, ministrá na bo pueblo. Mi ta den Romanonan kapítulo ocho, versíkulo 28. I nos sa ku Dios ta obra tur kos bon. Dios ta obra. Dios obra tur kos, Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios i ta yamá segun Dios su propósito. Awe mi ke bisa bo, e bataya ta bin sali bon. Tur kos ta bai sali bon. Den e nòmber di Hesus awe meinta, esun ku tin di yama bo ta pasando un kos ku bo no ta sintiende bon. Bo ta yorando, bo ta lamentando, bo ta zundrando, bo ta puntrando Dios dikon. Pero awe komo yu di Dios i yamá segun Dios su propósito, bo sa dikon? Beibel bisa, Mi karné na tende mi bos. Si bo tende awe meinta, bo ta yamá segun Dios su propósito. Awe mi ke bisa bo, tur loke ta pasando den e momento aki, e ta bai obra pa bon. E ta bai sali pa bon. E resultado final lo ta bon. Pasobra esnan ku tabata konosé di antemano, Dios konosé tur kos, e sa tur kos. El a mira e batayanan ku tambe ta bin. El a predestiná pa bira konforme imágen di su Yu, pa e ta e primogénito Mei hopi den hopi rumannan. I esnan ku el a predestiná, esnan ku el a konosé di antemano, el a yama nan tambe. Awe meinta, si bo ta tendiendo su bos, tin un yamada riba bo bida, mi ruman. Dios a yama bo awe meinta. I mi ke invitá bo awe meinta, el a yama bo pa hiba bo na e tera primintí. El a yama bo komo su pueblo. El a yama bo awe meinta segun su propósito. Bo tin, e tin un propósito ku bo awe meinta. El a hustifiká nan tambe. Esnan ku el a hustifiká, el a glorifiká nan tambe. O awe meinta bo ta yam, bo ta mas ku vensedor kaba. Ta p'esei ora bo komprondé bo yamada awe meinta, e apòstel Pablo ta puntra asina aki, Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Kua kos? Un djis bo ta tende dje kosnan aki. Ora bo mira ken bo ta, bo mester bin tende Dios su palabra bo meinta. Si Dios ta pa nos, yena bo nòmber bo, si Dios ta, yena bo nòmber bo meinta. Ken por ta kontra yenda bo nòmber bo meinta? Esun ku no a spar ni su mes yu, ma a entreg'é pa nos tur, lo duna nos tur tur kos ku huntu kuné tambe. Awe meinte ora e apòstel ta puntra, Ken lo separá nos dje amor di Dios? Tribulashon? Awe meinte tin un hende den tribulashon. Angustia, tin hende angustiá awe mente, tin hende ku un preokupashon profundo, tin hende luchando awe mente den tribulashon kontra laman, den laman brutu, ruman. Tin hende awe mente, ruman, e bientunan ta hopi fuerte. Tin hende awe mente, e olanan ta hopi, hopi brabo. Tin hende awe mente, Beibel ta bisa nos, luchando kontra angustia. Un sintimentu di paden, Señor, te ki dia? Un tristesa profundo, ansiedat. Tin un hende awe ta luchando persekushon, tin un hende ku hende ta kontra bo, ke destruí bo. Bo nòmber, bo reputashon, bo kas, bo famia, tin un hende persiguí awe mainta. Tin un hende awe mainta hamber, bo tin set emoshonal. Tin un hende awe mainta peliger òf spada. Ma Señor bisa awe mainta, den tur e kosnan aki, Señor bisa awe meinta, Nos ta mas ku vensedor. O awe meinta, Señor ke bisa bo, awe deklará bo vensedor. Pero mi invitá bo awe meinta bin n'e meinta aki pasobra Señor a bin deklará bo. Kon bo por ta mas ku vensedor? Tata bo e meinta. Danki ku den tur kos bo ta mas ku vensedor. Ku awe meinta despues di servisio aki awe meinta, Señor, Bo yuda bo papia esnan ki mera Apòstel Pablo ta bisa e ora ei den Romanonan ocho, ta mi orashon ku awe meinta na final bo papia asina aki. I kere Dios awe meinta lo bo papia asina aki. Lo bo papia asina aki awe meinta. Pasobra mi ta konvensí. Pasobra mi ta konvensí ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni prinsipadonan, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, ni haltura, ni profundidat, ni ningun otro kos kreá lo por separá nos for di amor di Dios ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. O Dios, awe mainta, ku awe mainta un viktoria, Señor, na bo yunan. Awe mainta. Mi ta uni den alma, mente, kurpo i spiritu ku tur persona enfrentando luchanan ferfel. Tur hende obviamente batayando tristesa, batayando ang, batayando angustia, batayando pensamentunan obviamente. Pero den un forma speshal hende luchando kontra debilidat, luchando kontra piká. Luchando kontra bisionan, luchando kontra karakter ku bo no ke tin, luchando kosnan den bo pensamentunan, depreshon, soledat, angustia. Hende luchando awemente ku kompleho. Ta mi orashon ku awemente, Señor, na bo viktoria, awe ta un dia di viktoria. Ku Señor si bo kana bula bai ariba, pa awe bo realisá ku Dios su plan ku bo ta grandi. E di mi se plano ku mi tin pa bo, pa duna bo un futuro. I mi ke invitá bo awe meinta bin na un servisio bendishoná titulá Bo Bataya Ta Ganá. Awe Dios a deklará bo vensedor. Su Palabra lo no bolbe bèk bashí. Bo ta bin rekuperá bo matrimonio. Bo ta bin rekuperá bo yunan. Bo ta bin rekuperá bo integridat. Bo ta bin forsa renobá den nomber di Hesus. Bo ta bai vense soledat, tristesa awe mente. Den e nomber di Jesus bo ta mas ku vensedor. Bo ta triunfa riba luchanan, bo ta triunfa riba enemistadnan, bo ta bai triunfa riba olanan awe mente. Ke invita bo awe mente bin. Oh, kere Dios awe mente. Bo sa di kon tantu tiki milager asina aki? Bo sa di kon tantu hende pa no frakasá? Nos no ta kere Dios. Nos ta desobedesido. Nos no tin e Fe, e fe ta si bo bisa, Señor, m'a tende bo palabra. Anto fe ta esaki, Señor, awe mi ta bai, pasobra mi sa ku bo ta deklará mi vensedor. Bo ta kere Dios ta faya bisa bo, e hòmber aki, e muher aki a kere den mi. Bo ta kere Dios ta bai faya den su promesanan awe mainta? Awe e ke bisa bo, Mi ta deklará bo vensedor. Bo ta kere Dios ta faya? E di palabra di Dios ta bisa den sa kara, Mira, Señor. I nan kara keda radiante. Dios bendishoná bo bemeinta. Mi ke invitá bo bemeinta. Esnan ku no por yega, pero bo ta den lucha tenas. Bo ta enfrentando batayanan ku tin bo deprimí, kibrá, sintiendo bo frakasá, bo no ta mira ya mas. Ya bo a give up, bo na punto di give up. Awe meinta, no give up. Sin tende Dios papia. No give up. No give up prome ku Dios bisa te aki. Awe mainta. Bo ta kompronde awe tema ta bo bataya ya ta gana. Den e nomber di Jesus. Oh my God awe mainta Señor duna victoria na bo pueblo awe mainta. Tin un na punto di entregá, o Dios, den su lucha. Manera Pablo ta bisa, Pedro ta bisa, Boso no a lucha di drama sanger. Un hende ka sklama, ka entregá komo derotá numa, ka entregá komo e no ta bai yega, ka konformá ku un bida mediokre, ku a konformá ku un bida spiritual débil, ku a konformá numa mi ta bai pèrdí. Oh, cu a confronta cu derota, den nomber di Jesus obviamente, Señor, lanta e homber y muher ey. Laga e sa cu Señor bo ta bay duna e victoria obviamente. Tata, awe mente den mi kurason mi ta sinti pa su yamada hendenan ku ta perdiendo guera. Oh, awe bisa duna Señor bo bataya. Pero abo ku no por yega awe mainta, abo ku no por yega, nos hasi orashon pa bo ta bo nomber den e kaha di viktoria awe mainta. Yama e number ocho, seis, nuebe, binti den momento aki. Tin un hende bo ta luchando pa tene bo matrimonio, bo relashon di pareha. Diabel a ba ku furia riba bo pa destruí. E lo bin pa hòrta, mata i destruí. Hòrta bo promesa, loke Dios a duna bo, kit'é fo'i bo. Pero awe bo ta bai claim e bèk den e nòmber di Hesus. Bin na e sala di maravia awe meinta. Bin na e sala di restaurashon awe meinta. Bin na e sala di viktoria awe meinta. Dios ta bai halsa bo man i deklará bo vensedor awe meinta. And the winner is. Anto si bo kere awe meinta. Si bo ta kere ku Dios bai deklará bo, sali bo bin, i sin fe bo no te mira e obranan di Dios. Oh God, revive your people. Señor, laga nos kompre ki ora nos ta biba. Ta ora di viktoria. Ta ora pa abundansia. Oh God, revive your people again. Ah, Tata, awe meinta mi ta ora pa un hende ku tempu a sirbi bo. Un tempu lo lanta mi un dia awe bai kas di orashon di alabansa Señor. Pero flecha enemigo a bash'é abou. Awe ta deskorashá. Awe ta desanimá. Awe no ta mir'é mas. Señor lant'é, tres'é. Señor lant'é awe mei. Ruman, abo ke pèrdè bataya te bo di mi no ta bringa mas. Mi ta keda aki bou numa. Bo a konformá ku frakaso. Awe ki bisa bo bataya ta ganá. Esnan ku ta pa bo ta mas ku esnan ku ta kontra bo. O habri bo wowo, bo bo mira ehérsitonan pará banda di bo. Esun den bo ta mas poderoso ku esun den mundu efó. Mi ke invitá bo bin awe mente, un mente bendishoná. Un djis, nos a pasa p'e sala. Pero awe mente mi ke hasi un invitashon na tur persona, bo tambe ke ta viktorioso awe mente. Enfrentando batayanan hopi tenas. Anto awe si bo bisa bo ta mas ku vensedor. Bo bata, awe Dios ke deklará bo vensedor. Dis yama e numero awe ta ocho seis nuebe. No duda pa yama awe, habri bo kurason ku e ruman awe ta. Tin un luchando kontra un pensamentu, kontra un sintimentu, kontra soledat, depreshon, amargura. Tin un luchando ku heridanan di pasado, luchando ku kulpabilidat, luchando awe ta ku Ku bo por pordoná bo mes. O Dios, awe mente. Declare them victorious, God. Yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Òf e number tres bia ocho sero un bini Cuba Dios ta papia awe meinta. Abo ku no por yega awe meinta. Òf tres bia ocho sero un binti. Dios bendiciona bo. Amen. Tin un hende awe mi ta yama riba bo sentido di fe. Awe mi ta desafia bo. Awe mi sa bo purba wak ku Dios ta fiel. Purba i smak ku Dios ta bon. Purba i smak ku Dios ta un kumplidó. Loke el a primintí bo, e ta bai duna bo. Dios bendishoná bo awe meinta. Tjena awe meinta, bisa Señor, ta mi. Duna mi viktoria awe meinta, Señor. Bo viktoria di bo awe meinta, bin pa medio di fe. Nos na Kaya Kolonel Kai Weng number 30 bo ta kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne. Prome ke Marinier Kazerne drenta man rechts bin aden, man man drechi bin aden. Awe Señor tin un palabra pa bo. Awe ke deklará bo vensedor. Pero esnan ku bisa, Señor, duna mi viktoria. Mi sa kiko bo ta batayando awe mainta. Bo bisa, Señor, duna mi e viktoria. Duna mi viktoria awe mainta, Señor. Oh, awe Dios a primintí bo kosnan grandi. Bo ta su yu. Awe mainta yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Awe mainta lo mi a hasi orashon ku bo. Prende mi ta beli en live dis tres minuut pa sinku en bisa Señor duna mi e victoria e sa bo lucha e sa bo guera we meinta e conoce bo bataya e conoce bo contrincante e sa kico lanta contra bo e sa den ki tormenta bo ta e kias den warwaru bo ta. E sa ken ta kontra bo. E sa ku ehèrsito wòrdu formá kontra bo. Bo ke bisa awe Señor, duna mi viktoria. Yama mi na i nos mester orashon poderoso pa bo meinta. Yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta òf tres bia ocho sero un binti i sinku number live awe meinta. Ruman bon dia felis meinta. Felis meinta. Ami ta pidi e vitoria. Konta bo nomber ruman. Mi nomber ta Ilen. Señor bo sa we meinta aki. Bo konosi Ilen su lucha we meinta Señor. Dun'e victoria we meinta Señor. Reviva bo pueblo awe Ken mas? Tres bia ocho sero dos Señor sa Hende ku no por si bo por yega awe bin ruman Ma tin hende ku no por yega awe pero Señor sa den ki lucha bo ta Un hende ku bisa mi ta punto di entrega no mas ba kansa Un hende ku ta sinti bo no kere biba mas Pero awe Dios ke na bo forsa renoba. Awe ke derota tur pensamentu e ke hasi nan prisonero na bo viktoria awe meinta. O awe si mara pensamentunan ruman bon dia felis meinta. Bon dia felis meinta. Felis meinta mi ruman. Mi tambe ke Oh Dios. sali for di tribulashon ku mi ta. Ruman si bo por riba e meinta mi ke invita bo yega serka nos riba e meinta aki. Invita bo tambe ruman ora bo yega kinan si bo mester di orashon poderoso. Nos lo drenta e kambernan di orashon kaminda dos of tres ta reuni i kosnan grandi ta pasa riba e meinta. Nos ta mirando un manifestashon di poder di Dios. Tur siman den e lugar ora nos reuni, anytime cu dos of tres reuni, e Señor presenta cosnan maravilloso ta pasando meimei dje ministerio aki, meimei dje pueblo di Dios. Mi tin tres sema cu bisa awemente, ruman Tami, Señor dame victoria. Señor dame triunfo awemente, Señor. E conoce e lucha. Mi bisa, Señor, declara mi vencedor awemente. Pasobra si Señor declara bo vencedor, bo ta mas cu vencedor. Tres bia ocho sero dos sero sero man bon dia felis meinta. Felis meinta. Yes God. Oh Señor, bo a scucha oracion y bo conoce stem aki, oh Dios. Dios bendiciona bo e meinta. Ken mas? Tres bia ocho, sero dos sero sero. Bon dia, ruman. Feliz meinta. Feliz meinta, mi ruman. Feliz meinta, Ruman Archie. Bon dia mi ruman. Señor declara mi den Konta bo alta nom. gracia. Señor obviamente mustr'e bo gracia lege sa ki ta mas ku vencedor obviamente Señor mi ke fita tur di boso si boso por bin obviamente mi ta sumamente bendiciona den e sal Señor a bin hinsa bo man obviamente bisa bo ba lucha y ba vence ruman bon dia felismente. Bon dia. Bon dia. Mi tambe kier a pidi Señor pa duna mi declaracion. Amen. Kon ta bo nomber ruman Pimenta? Noraida. Noraida. Tur di boso si boso por ang p'e ki laat awe meinta. Pasobra awe mester ta bin hinsa man di hende na laira i declara bo mas cu vencedor. Kere Dios awe. Laga activa boso fe rumannan. Fe sin obra ta morto. P'esei pa pa milagro tuma lugar semper tin un accion di fe. Bo accion di fe awe meinta sali bo bin. I Señor lo papia na bo awe meinta i su palabra bolbe a kuashí. Abo mester habri bo kurason ke ruman. Abo mester kontesta kua ta bo lucha. Yama e number tres bia ocho, sero un binti i partikularmente ocho seis nuebe. E ruman t'ei pa skucha bo. E Señor a duna e don di skucha awe meinta. E duna e tur outoridat pa mara, pa deklará kosnan awe meinta. Ocho seis nuebe, 21 50. Dit ta mi ultimo yamada live awe pasa pa e sala awe meinta. Oh Señor mi ta bendiciona bo. Bon dia ruman felis meinta. Bon dia ruman Dios bendiciona bo mi ta Oh pidi si Señor. Señor mi ta warda riba dje mi Awe speransa meinta. ta den dje. Oh awe meinta ke insa bo man bisa bo ruman Astrid bo ta mas ku vencedor awe meinta na final hopi lo drenta e sala aki Ku man abou derotá, bou di lágrima, pero bo sali man na lair bisando e meinta, Mi ta mas ku vensedor. Bo no ta kere? Awe purba, Señor, awe mi ta chel ma purba ku Dios un ta fiel, ku Dios un ta real awe mainta. Oh Dios, mi ta bendishoná bo nòmber. Haleluya! Di bo ta poder i bo ta gloria, Señor. Reviva, reviva nos fe awe mainta, Señor. Renova nos sentido di victoria awe mainta, Señor. Oh, yes, God. Sí, Señor, di berdad. Oh yes God, Thine the glory, thine the power God. Oh Señor, danki pa manifesta den lugar aki awe mainta. Danki pa e declaracion cu ta bay haci awe mainta, Señor. Nos ta den expectativa, nos ta cla papia, Señor, bo sirbidornan ta tende. Papia victoria awe mainta, Señor. Oh, papia, oh Dios. Declara awe mainta, Señor, vencedor. Hinsa nos mannan, oh Dios. E ta warda bo pa tene bo man na laira awe mainta. Declara bo vencedor. Unda bo fe ta awe mainta? Yega, ruman, i le tene bo man na final awe mainta. Bo bai sinti algo di pasa den sala aki. Den un forma simbolico di fe awe mainta, bo bai tene mannan na laira. I lo boso ta mas ku vensedor den nomber di Jesus. Nos ta resa poderosamente awe pa viktoria den nomber di Jesus. Danki Señor pa bo presensia. Oh revive us again. Oh Señor, realmente alabá bo presencia. Dios bendicioná bo realmente. Nos te pasa pe sala mientras There's Dios going te to be cuminsa a release of realmente. the supernatural right now. Awe Dios ke The bisa Holy bo Spirit bin is ruman. about to move in this place like never Awe den before. forma simbólico, den un forma di fe. Si ta bai halsa bo man i deklará bo vensedor i bisa bo bo bataya ya ta ganá den e nòmber di Hesus. Nos ora bo kai Kolonel Winkel number 30. E tin algun minuto ainda pa orashon, ocho, seis, nuebe, bintiun. Abo ku no por yega pero bisa Señor ta mi. Tene mi man, deklará mi vensedor awe meinta. Saká mi for loke mi ta den awe meinta. Hasi mi triunfá, o Dios, kontra bientunan, kontra armanan, kontra ehérsitonan. O, yama ocho seis nuebe 21 50 i tres bia ocho sero 20. Nos ta pasa na pesala awe meinta. You are God, Elohim, Ancient of Days. Ancient of days, ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days, oh, reign, Lord, reign. For there is none, hey, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now.